El bruxismo, o apretar los dientes, suele ser común en neurodivergentes, especialmente en momentos de tensión y ansiedad. Soy María Moraño, de Psicosensibles, y este ejercicio que te traigo hoy es algo muy rápido que puede ayudarte a relajar la mandíbula y reducir esa molestia. El primer paso es, con la puntita de los dedos, vamos a ir haciendo circulitos desde el principio de la mandíbula, suave, hasta la zona de los dientes. Así despacito. El siguiente paso es abrir la mandíbula hasta una posición en la que te sientas cómodo o cómoda y vamos realizando movimientos hacia los lados, hacia arriba y hacia abajo, suavito, notando cómo se libera la tensión. Estamos unos segundos más así. Por último, inspiramos profundamente por la nariz y a la hora de expulsar el aire, dejamos caer la mandíbula de manera que se vaya descargando toda la tensión. Imagina que toda la tensión sale con tu respiración. Puedes repetir este ejercicio 3 veces. Este ejercicio es bastante útil si, como yo, sufres de bruxismo. Puedes practicarlo cuando te sientas tenso, tensa o incluso antes de ir a dormir. Si te ha gustado, compártelo para que pueda llegar a más personas neurodivergentes que sufren de bruxismo.